Nyob rau puag ta mas kuv tsis tshua nkag siab hais tias cov tsev no lawv ua dab tsi os. Ua ntej kuv tuaj pom mas kuv xav tias lawv lam ua ntsuab qoob xwb li no, zoo li nyob hauv zoov xwb, nyob hauv lawv cov teb xwb, kuv xav tias lawv ua ntsuab qoob xwb no ces, tiam sis no wb tab tom noog thiab cov phooj ywg sab no lawv hais tias cov tsev me me no ces yog cov tsev no lawv tej ntxhais na, lawv cov ntxhais tiav nkauj puv 18 xyoo ces lawv yeej ua ib lub tsev me me no pub rau lawv cov ntxhais nyob ces cov hluas nraug tuaj tham. Yog tias koj puv 18 xyoo ces muaj hluas nraug tuaj sab nraud tuaj tham ces koj pais ntawm koj lub tsev na, tus ntxhais ntawd pais lub tsev ces mam li nrug tus hluas nraug ntawd pw hauv lub tsev ntawd na, pw cov tsev me me no ces pw tau kom koj muaj me nyuam ces mam li sib yuav na. Ok, lub keeb kwm no hais li no. Thaum twg muaj me nyuam lawm ces hluas nraug yuav sib txeeb tuaj yuav, leej twg los xav tuaj yuav. Ces yog qhov vwv huaj ntawm lawv lawv haiv neeg no yom, tsis paub tias yog lub miv ntsws hu li cas tom Suav tab sis tom no lawv hu daus no. Ces kom nej thaij pom hab nej paub tias cov tsev no yog dab tsi. Ub, tab sis yog tau thiab tus hluas nkauj tom pw no kuj ntxim zoo nyob thiab os. 快手，看见每一种生活。